1941-ча шера бӀеха а, къиза а уйла йолаш, моастагӀа вай даьхе йохае тӀавенача хана, цу низа духьал этта, шоай са кхоадаьдац деналгӀа бизза болча вай къаман эздийча наха. Даьхенцара безам боарам боаццаш лакха хиларах, денал, хьинар цӀийца хилар бахьан долаш, зуламхочоа духьал этта хиннаб уж. Йоккха паччахьалкхе, кхыйола паччахьалкхенаш мо караерзе лаьрхӀа, кийчдаь эскар долаш, тийшача балхаца болабаь тӀом хиннаб фашистий Германес болабаьр. ХӀаьта кхерам тӀаэттача къамаш кхоттаденнад, шоай лоӀамах эскаре ах болабеннаб. ГӀалгӀай мехкара эзараш бахаб даьхен бала бахьаш тӀавена моастагӀа эккхаве. Иштта царех цаӀ хиннав ТӀой-Юртара Баркинхой Эсмарзий Ахьмад. КӀезига дац цун тӀема сийлахь гӀулакхаш, толамаш, цу хӀамо хьагойт из тешаме волаш, даьхе езаш саг хинналга. Цхьаццадар хӀама дувцар цо, ший тӀемах лаьца долаш дола. ХӀана аьлча, цо хьа ца аьлча, оаха оагӀув дӀакхеттар, фронтовик волга ховш. ТӀаккха укх юртара дӀабаха, цунца новкъостий болаш хьона дӀабаха, ворхӀ-бархӀ саг иштта вӀашагӀкхийтта дилла, 9 мая яр ди дездеш хана, хьона День Победы дездеш хана, хьабаьхке шоайла вӀаши къамаьл деш хулар уж. Орджоникидзе цу хана Владикавказе хьона рабфак яьккхачул тӀехьагӀа призвать даь, 255-й цу хана кийчъяь хинна йолаш йола хьона из кавалерийски, отдельный чечено-ингушский кавалерийский полка юкъе чуваха. Цигара из тӀом дӀаболалуш, цигара хьона ший хьона халкъо тӀатилла долаш дола хьона ший декхар дӀадала паччахьа хьона енна приказ выполнить де, царна юкъе берригаш дӀабаха. Боьхо Баркинхой Эсмарзий Ахьмад ваь хиннав 1910-ча шера ТӀой-Юрта. 1941-ча шера из тӀавийхав Ачалкхера райвоенкомато, ЦӀеча эскаре Ӏамал де аьнна. 1941-ча шера Ахьмад нохч-гӀалгӀай 255-ча полка взвода хьалха волаш хиннав. Сийлахь боккхача тӀема тӀа сержанта чин долаш, миномётни расчёта кулгалхо волаш дакъа лоацаш хиннав из цу тӀема тӀа. Майрал а, тӀема говзал а гучайоаккхаш, дукха моттигаш хиннай цун, цун новкъостий. 1942-ча шера сентябрь бетта из белгалваь хиннав «За отвагу» оалача паччахьалкхен майдилгаца. ТӀема наькъашца дукха наха кхаьчав майра боьхо. Эдал, Дон яхача хишта юкъера моттигаш моастагӀех цӀенъеш, Садовое оалача Сталинград йолча оагӀорахьа моастагӀа юхатохаш хиннав из. Дукха танкаш йохаеш, зуламхошта доккха зе деш, майра эскархошта юкъе хинначарех ва вай мехкахо. Вайна ма харра, 17-ча июне 1942-ча шера хьона Сталинградера эггара бирсагӀа болаш бола тӀом дӀаболабеннаб. Из тӀом хьона лаьттаб ялх беттеи ах беттеи. Цу тӀема тӀа хьона дакъа лоацачарех цаӀ ва Баркинхой Эсмарзий Ахьмад. Из ваьв 1910-ча шера ТӀой-Юрт яхача юрта. Ахьмад хьона 1941-ча шера хьона тӀавийхав ЦӀеча эскаре дӀагӀо аьнна. Из тӀавийхав Ачалкхера райвоенкомато. Декабрь бетта 1941-ча шера вахийтав, 255-гӀа йолча полка командир оттаваьв из. Цунна хьона шозза хьона совгӀат денна хиннад медаль «За отвагу» яха. Садовое яхача йола моттиге, цига хьона чӀоагӀа майрал гойташ хьона тӀом баьб Ахьмада. Иштта хӀанз, хьалха Сталинград хинна яле, хӀанз Волгоград ма йий из. Цу Волгограде Котельниково яхача моттиге иштта чӀоагӀа бирса тӀом баьб цо немцечоа духьал латташ. Цо хьона ший пулемётаца дукха моастагӀий боабеш, иштта чӀоагӀа бирса тӀом лоаттабаьб. Цо иззал бирса тӀом лоаттабарах хьона, из моастагӀа, цо, кхыболчар из тӀом иштта лоаттабарах, духьал латтарах, моастагӀа юхатеха хиннав цар цу моттигера. Иштта Ахьмад хиннав орден Отечественной войны первой степени яхаш волча орденца белгалваьккха хиннав. Цунна хьона енна хиннай цу Сталинграде тӀом барах хьона, иштта кхыйола майдилгаш, медаль «За оборону Сталинграда» яхар, «За победу над Германией» яхар, иштта кхыйола майдилгаш. Из иштта чакхбаьккхаб цо, ший майрал, денал гойташ, иштта чакхбаьккхаб цо ший тӀом. Из тӀом чакхбаллалца хьона тӀом баьб, тӀаккха 1945-ча шера хьона ше лозаваь хиларах демобилизовать ваь, цӀавайта хиннав. Эггара хьалха тӀом дӀаболалуш хьона, оалар, Сталинграде цу Калмыцкий степи юххе дар тхо, аьлар, излучина Дона и Волги. Котельников яхаш город яр йоахар цо цига, Котельников. Цига бар Ӏаламатал чӀоагӀа вӀашагӀкхийтта хьона, чӀоагӀа тӀом баьб, аьлар. Цу хана ше командир миномётного взвода хиннав из. ТӀаккха цигача хьона из тӀом баьча хул тӀехьагӀа цар медаль еллар шийна, аьлар, «За отвагу». Цул тӀехьагӀа хьона командир взвода разведки эскадрона ваьккхав из. Ше хьона подчиненех 30 саг вар, аьлар, взвод. Дика кийчбаь хьона, дика майра хоза хьона, гӀазкхий бар, аьлар, украинцаш бар, аьлар, цу юкъе тӀом беш. Вай бараш бар, аьлар. Укх юкъе цунца тӀом беш хиннав вай укх юкъе вагӀаш вола лоалахо. Шомаш цигача, из бакъдийнан дӀавахар хилар цун, из вувш. Заградительни танкаш хьона чакх ца ялийта аьнна хьона. КӀезига хьона подготовка я, из танкаш связка гранаташ чуетташ хьона, из танкаш йоагайора оаха, аьлар. Хьалха кхерам бесса бар, аьлар, шийна йоккха хӀама ма йий йоах, яьшка хьатӀайоагӀаш латташ, лаьтта эгадеш. ТӀаккха Даьла цӀи яьккхе хьона, бисмал даьккхе, кхоссар аз, аьлар, кхессачул тӀехьагӀа хьона, тӀаккха сразу же окопа чу дӀавужар со, аьлар. Со, шийца бараш, из цхьатарра хьона дехьа-сехьа хьона шоай точкаш йолча. Хаьттар аз, маса танк йоагаяьй Ӏа еррига, аьнна, цкъа вагӀачара. Йиъ-м хьона сойна ховш йоагаяр аз, аьлар. Ну, цига новкъостий бар вай, аьлар, ялх йоагаяь, ворхӀ йоагаяь, иштта хьона. Цига медаль еллар шийна, аьлар. Ер танкаш йоагаярах медаль «За отвагу» еллар шийна, аьлар. Эггара халагӀа, бехктокхамегӀа салтичо Ӏамал де разведке хул оал, хӀана аьлча цига дегӀа могашал, хьаькъал, сабар, тӀема говзал эшаш моттиг я из. Программа турпалхо из ший дола хӀама шийгахь долаш, даьхен гӀулакха хӀама кхоачашдеш дӀавахачарех ва. Иштта цун уллув лаьттаб тешаме болаш цун новкъостий. Наьха сийрда тахане, кхоане бахьан долаш, шоай синош кхоачашдаьрий цӀераш йовза, тӀехьенга кхачийта декхар да вай. Цу гӀулакха дукха къахьег вай мехкатохкама музея болхлоша. Керта-керта цӀераш гучайоахаш, даиман бодаш ба цар болх. ТӀом дӀабаьнна дукха хеза маьн яле а, из болх сецабац. 2013-ча шера хьона вай руководство, вай глава юкъе волаш, вай министр культуры юкъе волаш, иштта цига баха хьона, уж цӀераш хьона ӀотӀаэхтай из Мамаев курган яхаш долча стела тӀа. Цу стела тӀа ва 85 саг. Цу 85 сага юкъера цаӀ ва Баркинхой Ахьмад а. Из санна хьона шоай майрал гойта ба цу Сталинград яхача тӀема тӀа Албошнаькъан Мухьмад, Костоев Башир, иштта кхыбараш а. Уж мел болаш бола нах хьона вайна тахан бицбала йиш йоацаш, цар даьха толамаш дицдалийта йиш йоацаш, иштта нах ба уж нах. Тахан тха музее хьона эггара керттера йолча экспозице хьалтеха бохк уж нах. Тхо долча хьона вай республикера дукха дешархой, студенташ ух, иштта тахка гӀерташ, цар малагӀа майрал гайтад хьажа гӀерташ, уж болхаш деш. Иштта хьона республикански конкурсашта, фестивалашка дакъа лоацаш хул, царех лаьца хьона къамаьл деш вай студенташ, тха цига хьона каст-каста хул уж мо болаш бола студенташ бехкей, тхогара хьона материал дезаш. Царна оаха чӀоагӀа новкъостал ду из болх дӀахьо. Вай нах хьона кхыча наха, цар иштта бирса тӀом лоаттабаьлга дӀахайта гӀерташ. Командир взвода разведки ше волаш хана, разведка дӀадолхар тхо, йоах, хьагулъе информаци. Царна юрта кхаьчар тхо, аьлар. Юрта кхаьчачул тӀехьагӀа ши новкъост вар шийца, аьлар, хьунагӀа говраш дӀахийца хьона, хин дехьа а даьнна, юрта чу даьнна, коартол йоараш тӀекхийтта чу дийша, хьожаш да тхо, йоагӀар дӀайодаш латтача техникага хьожаш. Немций техника яр, аьлар, дӀа мел йоде, мичахьа йоде, аьле, дӀаязъяьр. Цига хьона из информаци хьаярах, дика информаци я аьнна хьона, из цхьаькха наградить вар, аьлар, сои шийца волаш вола новкъост, ценные данные хьаенай аьнна. А цхьаькха дар цо дувцаш, уж новкъостий цхьана Ӏохайша багӀаш. Цхьа тӀий хиннад цар. Из заминировать даь хиннад уж немцаша из тӀий. Так, ни в коем случае нельзя, чтобы этот мост пропал, аьнна, хьона шоай команда енна, из тӀий лорадеш дар тхо, аьлар. Немций бар, аьлар, уж мина чуяхка, уже шоай взрывчатка чуелла, из кийчъяь. ХӀана аьлча вай танкаш, уж хьатӀайоагӀаш, цу тӀийна дехьа яла езаш чӀоагӀа важный объект я из, из лорае еза аьнна, кхаь дийнахьа даьгӀар тхо, аьлар. Хи чу, да, хьона, хи чу мераж мара хьона гучахьа йоацаш. ТӀаккха тхоай керта тӀа хьона яхьа-яхьа хица Ӏохьожаш йола уж йоараш, хӀамаш ӀотӀаехка, аьлар. Хин кӀолгӀал да, иштта хьахьежаш, цу тӀийна дӀадехьа а даьле, го баьккхе, юха хьатӀадоагӀар тхо, аьлар, цхьацца. Хьона фу дайра, хьона фу дайра яхаш, хьона ший мел йола информаци хьагулъеш. ТӀаккха приказ далар шоашта, аьлар, фуннагӀа дий хьона, эккха ма эккхийталаш, шоашта могаш тайпара дӀабаха уж, аьнна, уж немций, тӀий лорадеш бола немций. Ӏохайша дагӀаш, так, задани дӀа-хьа дӀаенна, ший мел волга хоза денал долаш кегий нах бар, аьлар. Оаха обезвредить баь, ший мел вараш. 30 сагах, аьлар цо, шиъ мара тхо дийна ца вувш, сои цхьаькха цхьа украинец дийна висар, аьлар. Вожаш хьона байра, аьлар. МоастагӀа юхатохаш, Ӏаламате дукха даьхен къонгаш лийга моттиг я Сталинград. ЧӀоагӀа къиза, бирса тӀом лаьттаб цига, цхьабакъда даьхен гӀулакх тӀехьашка тетта, юхабаьнна, дог иккха, вӀалла шек болаш ха ена хиннаяц царга. Ахьмада а кхыбола вай мехкахоша санна майрал, денал гойтад. Цо дола тешал да цун тийна хинна майдилгаш, паччахьалкхен совгӀаташ. Вай мехка сий даьккха эздий къонахий ба уж. 1941-ча шера вай мехка къаьстта 255-гӀа кавалерийски полк яьй. Цу полка юкъе дакъа лоацаш хиннав из. Цу полка юкъе бахараш ба берригаш нохчий, гӀалгӀай, къаман нах хиннаб цу полка юкъера бараш. Из полк тӀом беш хиннай укхаза под Сталинградом. Котляревская яхаш йолча моттигашка, цигача особенно чӀоагӀа къиза тӀом, къизача тӀема юкъе дакъа лаьцад цар, хӀана аьлча цу хана танкашта духьал баха, говрашта тӀа багӀаш эскар, из чӀоагӀа хӀама хиннад из, хӀана аьлча 70 шу долаш Сталинградская битва конференци яр, цигача конференце дакъа лаца яхача, цхьан воккхача саго, гӀазкхий воккхача саго дийцар из. Вы знаете, ребята, аьлар, гӀазкхий меттала да, со ма аьннача беса. Вы знаете, ребята, аьлар, я видел этот бой, аьлар, который проходил под Котляревской. Это был страшный бой, аьлар. Ребята, которые на лошадях скакали, аьлар, шли в атаку, аьлар. Эти ребята прямо шли на танки, аьлар, на пушки, аьлар. Это было практически, это страшная война была, аьлар. Но они не испугались. Ничего, абсолютно, говорит, и прямо на танки шли на лошадях. И они, очень много полегло этих ребят на Котляревской земле. ТӀаккха оаха дӀатахкача, да, из именно цу тӀем цигача Котляревский тӀом беш, вай 255-й отдельный кавалерийский полк хиннай. Именно цу полке дакъа лоацаш, цу полке тӀом беш хиннав Баркинхоев Ахьмад. Орден Отечественной войны первой степени я. А это первый боевой орден, который был введён во время войны, тӀом болаш хана. Из эггара хьалха хьона хьаенна йола орден Отечественной войны хиннай, первой, второй, третьей степени. ХӀанз отец дагадоагӀа, цо аьлар-кх, 13994 номер йолаш яр са, аьлар. Разведка говзал шийна дика харахьа, из болх дика вӀаштӀехьабоалаш хиннаб Баркинхой Ахьмад. Дукха немций эскарий тоабаш гучайоахаш, зуламхочоа дагадоацар леладеш, моттиг лелаяьй цо. МоастагӀчо оттадаь декхар чакх ца далийта, шоай синош дӀатийнад цар. Иззал шоай даьхе езаш чакхбаьнна нах ба уж. Цкъа аьлча разведка хьона, цхьа хулар вай, из ветряные мельницы яхаш, дахча хьаяь хӀамаш. Уж яр аьлар. Цу тӀа хьона Ӏохайша, дехьа-сехьа пулемёт етташ багӀар аьлар немций. Духхьал из моттиг дӀалаца езаш хьона, из дӀа ца лоацаш, корта хьалайбитацар йоах цар. Етташ, тӀаккха задани енай, аьлар, сайца виъ саг ийца, шортига хьона, да, вы отвлекайте, мы сейчас обходным путём, аьнна. Лаьтта текхаш, иштта ползком дагӀа дӀачудаьлча, дехьа-сехьа хьона сектор дӀалаьца, уж пулемёташ етташ бар, аьлар. Уж немций хиннаб пулемёт, укх хар ха мича хайна тӀакхар фа, ну, пулемёт яр, аьлар. Кинжальный огонь яхаш хьона, иштта етташ. Перекрёст. Так, соца волаш вола, ну, ши новкъост хьона, со хьалха ваьлар, аьлар, царел хьалха, уж сона тӀехьа боагӀар, аьлар. ДӀачубахача хьона, тӀаккха пулемёт лакхар, аьлар, цар. ТӀаккха выстрел хилар, аьлар. Выстрел ма хиллинге, из хӀанз лакхе хьалтӀаваьлча хьона, цу чу улар, аьлар, немций. Ӏаламатал доккха декъа долаш хьона, зӀанарца дӀавихкавар йоах из. Заградитель хиннав уж, хӀана аьлча хьона, аьлар, аз сенна вехк из, фу бахьан долаш вехкаш ва из. Их не расстреливали, которые там, как говорится, хоза тӀом тӀа беш бисра. Их оставляли, аьлар, чтоб кровью искупили. Если останется живой, останется, нет, нет, значит, погиб. Из дӀаваккха аьнна хьона, урс ийца, хьака, урс дар ше, аьлар. Урс хьадаьккха, цун из урс тохаш со велча, карара урс дӀадохийташ хьона, вожавир со цо, аьлар, когашца, бӀаргашца тӀа. ТӀаккха латар тхо, аьлар, тен вар, аьлар, Ӏаламатал чӀоагӀа. Леташ дохкаш. Юххера из уллаш дола урса тӀакхаьчав из немций. Из тӀакхаьча, из урс тоха воаллаш, из урс ца тохийтар, къамарг укх чӀенг кӀал хьона, из дӀатоӀаяьяр йоах цун чӀенг. А пӀелгаш багадахар са, аьлар. Уже хӀанз дӀаваьннав яхаш хьона, Даьла цӀи йоагӀаш вар ше, аьлар. Из пӀелгаш бага ма даханге вукхо Ӏайша хиннад, цо даьча лазара хьона хӀама эккхийтар аз йоах цунна. Из дӀакаршар, аьлар. ДӀа ма каршинге кӀал йолаш йола ара харца-харца, ӀочудоагӀар-кх тхо, аьлар, цох тоцвенна сои, из немций. Ӏочудолхача хана со лакха вар, аьлар, Ӏочукхийттачул тӀехьагӀа хьона из кӀал волаш нийсделар тха, аьлар. ТӀаккха чукхийта моттиг, аьлар, цхьа хоттал чу вагӀаш санна, цхьа тӀаьда цхьа моттиг яр, аьлар. Тхо чукхийттачул тӀехьагӀа: «Сынок, голову убери», аьлар йоах шийга. Ванах, гӀазкхий меттала къамаьл деш ма йий аьнна, хьалхьажа, йоккха саг латтар, аьлар, бел кара елла. Аз корта дӀаоагӀарбаьккхар, аьлар, из бел тӀехьа цо из немций дӀаваьккхар. А цу кӀал хьона уж бугӀаш хиннай, вол яхаш ярий уж, уж кхоабаш хьона цхьа моттиг хиннай-кх из цу ветряка цу кӀал. Царга хьежаш хинна хила езаш яр-кх ер йоккха саг. Иштта хьона из даьча, из даь, аьлар-кх, тӀом беш хана хьона, тахан дийна вусаргвий, минота дийна вусаргвий, 2 минота, 5 минота дийна вусаргвий, аьле хьона, хӀама дацар, аьлар. Цудухьа шоай майра болаш, шоай денал дог дилла, шоай денал дӀагойташ, шоай мичара ба ховш, хоза тӀом баьб, отец воацар-м дукха хиннаб уж. 1945-гӀча сийлахь-боккха Даьймехка тӀом чакхбаьннаб. Миллионий вахар хаьдад из зулам хьачуденача фашистий гӀоз бахьан долаш. ХӀаьта моастагӀий эшабаь, баха цӀа а баьхкаб вай мехкахой, царна юкъе Баркинхой Ахьмад хиннав. ТӀом дӀабаьнначул тӀехьагӀа вӀаший барт болаш, вошал леладеш, эшачоа гӀо а деш хьабаьхкаб уж. Хьаьнал къа а хьергаш, машар кхайкабеш баьхаб шоаш мел баха. Юртарча наха хьамсара хиннав Баркинхой Ахьмад. Дикадар мара цох ала йиш яц, оал цар тахан а. Иштта дезал кхебаьб цо, хьаькъал, эздел, гӀулакх долаш, наха пайдане мара зене боацаш. Из йоккха тӀехьале я саго шийна тӀехьа ютта. Эсмурзиев Ахьмад, Баркинхой Ахьмад да воагӀа сона. Са дед 12 шу дийча даьнна, хьахургйолаш я, Даьла къахетам болба цунна, дӀавахача хана из. Из болх вар управляющий совхоз «40 лет Октября» йолча хана. Управляющий болх беш, тха лоалахо карт-махь уйгӀар даьха нах да тхо царца. ЧӀоагӀа бакъахьа дика саг вар из, цхьа бусалба ден чу волаш, хоза оамал йолаш, хоза хьона масала де йиш йолаш, де мегаргдолаш, дика дезал болаш. Цхьа дийша болаш, вайнаьха хьона Ӏадатах бизза хоза гӀулакх долаш, дика лоалахой болаш, юртарча наха дукха дезаш цӀа дар из Эсмарзий Ахьмад яхаш цӀа. Из Ахьмад хьона ше цхьа лакхача дера волаш хьона хоза бакъахьа къонах вар. ТӀаккха дезал иштта дика нах бар. Сона тӀем тӀа валга ховр, сона из тӀем тӀа хинналга ховр. ТӀаккха сона из хар фу дар, тха юртара хьона дукха нах вай, тха юртара дукха нах хиннаб тӀем тӀа. Цун хьона геттара хьаьший болаш бар, Арчаков Хасолт вар хьаьша волаш, Жабраил вар. Из волча боагӀаш бохаш, тӀаккха Гозар Рашид вар. Созбик Махьмад вар, Албахтнаькъан, Зорнаькъан хьона Сулейма Бийсолт вар, Терканаькъан бар, Зурабнаькъан бар, да, дукха болча нахаца хьона цхьа хулий, са нах хьагулбеш, иштта, цхьа хьоагӀо еш санна, нах цунца из волча боагӀаш бохаш бар, дика саг яр цун сесаг, оаха даь, нани аьле оалар цунах. Берашца цхьа камаьрша йолаш, хоза вахар долаш, хоза оамал йолаш, бусалба деш нах бар уж. ТӀаккха цун къонгаш, цун йоӀ, цу Ахьмада йоӀ директор болх баь, цхьа хулий образованный болаш, хоза балха тӀа болаш. Дукха хана школе директор болх бир цун йоӀа. ТӀаккха Рустам тхона школе хьехаш волаш, цу хана НВП дар из предмет, юридический институт яьккха, учитель НВП волаш болх бир цо. Цул тӀехьагӀа Средний Ази дӀаваха цийча, дикача балха тӀа волаш хала хиннад. ХӀаьта а вайна ший цӀагӀа ший дезалца вахаш ба, дика лоалахой ба, дика нах ба. Из вайна дицденначул тӀехьагӀа хьона, вай цхьа доацаш бус. Вай хьона денал долаш. Хьалха хьона да граждански тӀем тӀа хиннараш хьона тахан хьона вайна бовш, йовш ма ярий вай, из Брусиловский прорыв яхаш цхьа из, иштта хьабоагӀаш хиннаб вай даьй, даь-даьй, ший мел вараш. Тахан хьабахьаш бола никъ, оаш хьабахьаш бола никъ тӀехьа даьлла ба, хӀана аьлча, хайта деза хьатӀакхувш латташ. ТӀехьа. Шоаш даьш леладаьр, даь-даьш леладаьр. Из хайча мара-кх хьона, из хайча мара-кх тӀаккха хьона, ший болча мехкан чам хургбац, е ший мала хургдац, хам хургбац. ХӀана аьлча вай эхь-эздел доадаьи, эсала даьнни тахан долча дийнахьа моттиг хиннаяц, хӀана аьлча ший моастагӀа вай вийха болаваь вацар ше хьатӀавена хьона. ДоагӀазала, вай доагӀазала хьатӀавена хьона, ше тӀом беш хиннав. Из. Иштта хьадаьхкад вай еррига, ер ха я-кх из еррига, дера деза. Дукха мел хул. Документаш, исторически факташ хьагулъеш, ший мел. Из цӀа ма венге, цӀа ма венге аьлча, отец дӀаваьнначул тӀехьагӀа. Из отец мел йолаш йола медаль, мел йолаш йола хӀама. Аз яхьа-яхьа вай музее дӀаелар, хӀана аьлча чубоагӀачарна гургйолаш, хьожаргболаш, тӀом баь, тӀем тӀа хинна, цигара цӀабаьхка, Даьла къахетама цӀабаьхка, иштта нах болга ховргдолаш, хьатӀакхувш латташ вай поколени. Даьхен гӀулакха кийча болаш баьхаб вай даьй. Цу могӀарех хьакхебе беза вай тӀехьа тӀабоагӀараш. Мехка гӀончий вайна хьокхам, масал да. Моаршо бахьан, вай кхоане бахьан лаьттаб уж, кхерам тӀабеча тӀехьашка ца боалаш. ХӀаьта цар цӀераш вай дагакхаба декхарийла да, цар сийлахь гӀулакхаш диц ца а деш.